ffini hadog. Mae enaid ar y mynydd, un o'r rhain sy'n byw yn rhydd fel awel. Un a weli ar lôn wen ein heilwen ni. Yn y gryg mae geiriau hon nawr i aros. Paid ag adael wyni a'i rhegi'n rhy agos. Yn eithin gwyllt ei phethau, a'r hen allt yn tywall te, ac yn marclod ei chlodi. Fyw na hon ei llwyfan hi, a neb ond wyni ei hun. Neb yn gwybod am ddagrau, am dadau, ond hi a'i diwdod. A anwyd hi'n frenhines, ni wel hon rhyban les, breuddwydio dawnsio'r daith i weini Lundain ganwaith. Diwylliant hosan dyllog, di ffril fel gwaelod ei ffrog, yw'r un sy'n ei gyrru hi yn hegar iawn i regi. Yn ei ffordd, mae'n clocsio i ffydd hen ifanc o anifydd, a'n chwipio, diawlio. Ystod heibio i ni'n gydwybod. Mae enaid y mynydd ynddi hi, a phan ddaw y stormydd o gopa'r bryn erbyn dydd, mi weli ei chywilydd. A thra bydd ar ei gryddiau, y bawiach bwyd o'i bywyd hithau, y mae wylo'r cymylau yn o hi